Нумай енлӗ пулӑшу паракан центрсен ӗҫӗ-хӗлне тишкернӗ тӑрӑх, Чӑваш Ен уйрӑмӗсем ҫӗршывра чи тухӑҫлӑ ӗҫлекеннисен шутне кӗнӗ. Халӑха документсемпе вӑхӑтра та ҫӳллӗ шайра тивӗҫтернине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ курса ӗненчӗ. Тин кӑна кун ҫути курнӑ пулсан та хальхи саманара ачан пурнӑҫне документсӑр йӗркелеме май ҫук. Ҫуралнине ҫирӗплетекен хут е СНИЛС, ача ҫуралсан паракан тӗрлӗрен пособи илмешкӗн вун-вун ҫӗре чупмалла мар паян. Иккӗмӗш ача валли капитал, виҫҫӗмӗш ача валли ҫӗр памалли сертификатсене кунтах ыйтса ҫырма пулать. Вунӑ ыйтупа пӗр ҫӗре, нумай енлӗ пулӑшу паракан центра васкаҫҫӗ вӑхӑта хӗрхенекен ҫынсем. Очереди мало. Кунта эпир ачасем валли пособисем пама тата хваттер укҫине сахалрах тӳлеттерме ыйтса ҫырнӑччӗ. Питӗ хӑвӑрт пулать, черетсем ҫукпа пӗрех. Пысӑклансан та хутсӑр инҫе каяймӑн. Руль умне ларма ирӗк паракан удостоверение ку таранччен патшалӑх автоинспекцинче кӑна панӑ пулсан, пӑрахӑҫа тухнине ҫӗнетме нумай енлӗ пулӑшу паракан центра кӗрсе илме май пур. Районсенче пурӑнакансем те ҫак ҫӑмӑллӑхпа тахҫанах алнӑ усӑ кураҫҫӗ. Вара хатӗр паспорт ҫинче ҫакӑнта личный подпись тенӗ ҫӗрте ҫавнашкал подписьне лартас пулать. Ҫӗнӗ паспортпа лайӑх усӑ курӑр. Тата килӗр пирӗн пата. Чӑваш Енре чи малтан уҫӑлнӑ центрсенчен пӗри шутланакан Муркаш уйрӑмӗнче пилӗк уйӑхра ҫичӗ пине яхӑн ыйту тӑратнӑ. 152 тӗслӗ пулӑшу панӑ. Ӗҫ калӑпӑшӗ пысӑк пулнине пӑхмасӑр ҫынсем черетре тӑманпа пӗрех. Документсене йӗркене кӗртме вӑхӑт пачах тупайманнисемшӗн вара хӑш-пӗр ялти тӗслӗх вулавӑшӗсенче ятарлӑ офиссем ӗҫлеҫҫӗ. Количество дел пӗрре. Пӗрре, пӗрре. Нумай енлӗ пулӑшу паракан центрсен ӗҫӗ-хӗлне халӑх хӑй хаклать. Хальлӗхе ырӑпа асӑнать. Раҫҫей шайӗнчи чи лайӑххисен йышӗнче пулни те чӑвашсем тухӑҫлӑ та пахалӑхлӑ ӗҫлеме пӗлнине ҫирӗплетет. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Евгения Фандеркина, Игорь Зверев.